Mir sinn hei am Domaine Kreyer-Welbes. Mäin Numm ass Guy Kreyer a mir si privat Wënzer hei zu Lëtzebuerg op der Musel a mir maachen an der zéngter Generatioun Wäin. Haut erzielen ech iech eppes iwwert eise Pinot Gris aus der Lag bei Schmaacher am Bierg. Eise Pinot Gris 2022 aus dem Bech-Maacher Naumbierg bestécht duerch ganz vill Aromen, déi erënneren un Piisch, Abrikosen. Am Mond ass en extrem crèmeg, fruuchteg an et ass e Wäin, dee wonnerschéin bäi wäiss Fleesch, bäi Poulet, bäi Kalleffleesch oder awer och bäi Crustacéen, Scampien, Homard, esou Saachen passt och excellent. Mir sinn hei an eisem Tankkeller, lauter Edelstoltanken. Mir schaffen ebe fir eis Wäisswäiner a Roséen ëmmer am Inox, wat frësch fruuchteg Wäiner da gëtt. All eis Wäiner si biologesch hiergestallt a sinn extrem bekömmlech. Eise Pinot Gris sou wéi och eis Crépon kënnt der ganz bequem op letzshop.lu bestellen an iech bequem heem liwwere loossen.